Lah manitah pulo silang pangka karajo nan bapokok kabake kito nan basamo. Dek biaso bajalek gayuang basambuik, sambah iyo bakumbalikan. Tatantangan bapanitahan baliau tu bak pituah Rajo Sati juo, baibaraik kito pakabakan, lah taniaik bali baju. Baibaraik kito bajalan, lah tacito gojek bali susu. Artinyo, Rajo Sati, isi sabuah kato sapatah dimintakan kabake kito nan basamo. Iyolah. Tatantangan itu yo, bapandapek Rajo Sati, lah sampai Rajo Sati. Lah sampai, Sutan Mandaro. Sakiro lah, Rajo Sati. Sapanjang buah panitahan Sutan Mandaro tadi, bunyi lah samo sapandangaran, rupo lah samo sapaliatan. Yo. Kalau ditiliak jo limbago adat, ditimbang jo naraco budi, alah dikasau lakek atok, alah dirasuak manjirayo. Alah luruih bak balantai papan, lah licin bak balantai kulik. Tapi samantang pun baitu, mah Sutan Mandaro, bak pituah Sutan Mandaro juo. Kato sorang dipabulati, kato basamo bak baiyo. Taganang aia dalam tabek, tabanam urek paro-paro. Kok diambiak kato baiyo, rundiang jo mupakaik, mananti lo Sutan Mandaro sakutiko. Mananti ambo. Ai, mano Pak Mantari? Ai, yo, yo, tadi. Yo, apo nan tadi pun Pak Mantari, lah manitah pulo silang bapangka karajo nan bapokok pado kito nan basamo. Bana, yo, tadi. Adopun buah panitahan baliau tu, yo, dek karano ari lah baransua malam juo, Pak Mantari. Yo. Yo, ado karajo ciek duo tigo. Yo. Nak minta izin kapado kito nan basamo. Sampai, Pak Mantari. Sampai, yo, tadi, yo. Sampai, Pak Mantari. Yo, lah sampai, yo, tadi, yo, duduak duo tigo, yo, sabar, yo, tadi, minta tu, yo. Ado nan biaso, Pak Mantari. Cek Pandeka Sutan. Lah, yang bogor tadi. Ayolah, yang bogor kapado kito nan basamo. Apo nan bogor kapado kito nan basamo, masih ado tangan, yo. Bapak baliau. Jadi, apo nan ka baliau minta kapado kito nan basamo, nak minta izin kapado baliau, yo. Kapado kito nan basamo. Ayo, minta itu ada cek basamo, cek, nan sampai, cek. Lah sampai, dah. Sampai, cek. Tantang panitahan Guru tadi, tadi lah guru buat barisan, itu kasipatan bapak. Kacau tadi, bapak hanya menyolat kita. Di bago budi dalam adat sarana pandang nak bantu sarana matang. Jadi kami duduak baduo batigo nyo, diupakati kato baliau nanti kita diri. Dia dulu je. Aku nak talimpah kapado kami basamo, Tuan Kato lah mancari, bana lah dapek satu yang terjadi, jawaban itu tadi. Iyo, iyo. Itu buah panitahan itu tadi, yo. Yo, di dalam malam duo, kalau duo, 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 tujuah, nak minta izin kito ka basamo, kan baitu? Bana, Cek. Dan lain pun tadi, tadi bari izin pun tadi, sampai kan tadi? Itu kita pulang aja. Pulang, betul. Rajo Sati. Iyo, ambo Pak Mantari. Iyo, sapanjang pamintaan Rajo Sati tadi kapado kito nan basamo, Rajo Sati. Apo tu namonyo sapanjang pamintaan Rajo Sati tadi, karano izin ka pemerintah, iyo, Rajo Sati itu. Tentu, baitu tadi, Rajo Sati. Iyo, nah. Ndak, Rajo Sati, kalau buliah, ini dak perlu buliah, kato jadi kokek, bagi izin, Rajo Sati. Pulang, Pak Mantari. Jadi, Rajo Sati. Mano yo Sutan Mandaro, eh? Ambo, Rajo Sati. Yo, sapanjang buah panitahan Sutan Mandaro tadi, lah ambo baok kato baiyo jo rundiangannyo nan duduak sabalah kamari. Iyo. Adopun buah panitahan Sutan Mandaro tadi, indak ka diulang kato, indak ka ditikam jojak. Ditikam jojak takuik kok salah, diulang bana kato, itu juo nan ka buninyo. Artinyo, Sutan Mandaro, yo, sapanjang buah panitahan Sutan Mandaro tadi, yo, nak minta masuak kojo. Baitu bana Sutan Mandaro. Bana, Rajo Sati. Dak ado Sutan Mandaro, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato ka mupakaik mah Sutan Mandaro. Bak pituah Sutan Mandaro juo. Batu bulek, batu bulek di tanah data, di sinan talatak puncak pato. Walau bulek kato di sapangka, yo, samo di dalam kito Sutan Mandaro, sampai Sutan Mandaro. Sampai, Rajo Sati. Bilang sampai Sutan Mandaro. Sungguah pun lah sampai Rajo Sati, yo, nan maraso paling baturun, yo, tabaliak ka asa Rajo Sati. Ancak dipulang Sutan Mandaro. Pulang kabake Sutan. Sapanjang buah panitahan Sutan Mangkuso tadi alah sapanjang adaik. Tapi sungguah pun sapanjang adaik, dek ado nan manuruik adaik, bak pituah Mangkuso juo, bak undang di nan tuo, gurindam caro Minangkabau. Adek kato dek bajawek, adek rundiang dek basambuik, adek sumbayah bakumbalikan. Tagak duduak di nan rapek, duduak dek baduo batigo, mako kato dilewakan ka nan rami, rundiang ditabuakan ka nan banyak. Mako talambek kato babalikan, rila jo maaf diminta banyak, Sutan. Sapanjang buah panitahan Sutan tadi, nampaknyo bari tabantang nan ditampuah, cupak tagak nan diisi, kato sabuah dinanti dari kami. Kan baitu bana bunyi panitahan Sutan. Ruponyo Sutan, dek kami pulo sabalah siko lah sabatukaik pulo kami ka mambarinyo kabake Sutan. Apolah kabarinyo dari kami, Sutan, batu bulek di tanah data, balai tangah pakannyo rami. Kok lah bulek di pangka, samo di dalam malah kami. Akhirnyo Sutan lah babari izin, Sutan. Sampai, Sutan. Lah sampai, Sutan. Lah, Sutan. Lalu lai.